שלום וברכה, א גוטע וואך, א מזל'דיגע וואך, א ישועה'דיגע וואך, מיר קענען דינען דעם אייבערשטן מיט א שמחה. און ס'איז דאך טאקע א עיבור יאר, מ'דארף האבן רחמי שמים, מ'האט אסאך שוין געזען גרויסע צרות, מ'איז שוין אפגעקומען. און דער אמת איז דארף אין יעדע זאך דארף מען זיין משתתף זיין בצרתם פון אידן, נעבעך ברוך השם אזויפיל אידן די וואך זענען געווען עולה לגדולה ומוחל על כל עוונותיו דא אין ארץ ישראל, אבער ליידער אזויפיל מענטשן בנפול אויבך אל תשמח און כל שכן ידידים באשוואוירענע חברים וואס זענען אראפגעפאלן פון די בענקל, איז א איד ר' משה אבוטבול וואס איז א צדיק אמת ממש א אמת'ער ערליכער איד, איז ס'איז ממש א ווייטונג. דארף מען וויסן אלעס פון אויבן, מען טוט וואס מען דארף טון, אבער ס'דארף וויי טון, און דער אייבערשטער זאל העלפן אז מען זאל זוכה זיין צו הצלחה און צו ישועה, יעדער איינער זאל אויפטון וואס ער דארף אויפטון אויף דער וועלט. און קען דינען דעם אייבערשטן מיט א שמחה. גייט אריין אין פרשת תולדות, איז דא אין די הפטורה איז דא פארשידענע זאכן, נאך פארשידענע זאכן וואס מען דארף רעדן, און פון די הפטורה די גאנצע זאכן, דאס וואס מען וועט שוין רעדן שפעטער, נישט אויף די מינוט. ס'איז ס'איז העכערע זאכן, אבער ס'איז א מחלה וואס מ'האט געזען ביי גרויסע מענטשן אויכעט, מ'האט עס געזען ביי בעלזער רב זכרונו לברכה, אז ס'איז אים אלעמאל געווען קאלט, ראחמסטריווקער רבי זכרונו לברכה, און אזוי איז אויך געווען ביי המלך דוד זקן בא בימים ויכסוהו בבגדים ולא יחם לו, און מילא האבן זיי פארשטאנען בדרך הטבע דאס איז די עצה די נערה בתולה. ויבקשו נער און מ'האט געטראפן אבישג, אז דוד המלך האט מסכים געווען ווייל אזוי האט מען שוין גערעדט אסאך מאל, טאמער אין יעדע זאך, דער דרך הטבע איז גארנישט, אבער דער דרך הטבע איז אויך דער אייבערשטער. דער דרך הטבע איז נישט מער ווי מסרים. טאמער בדרך הטבע דארף מען דאס טון, און ווייזט אויס אז דארט האט ער עפעס א תיקון. ווייזט אויס אז ער האט נאך עפעס א זיווג וואס ער דארף מתקן זיין אבישג השונמית. און די גאנצע זאך, און והמלך לא ידעה, ווייל ער איז שוין געווען אויסגעטון פון דער וועלט, ער איז שוין נישט געווען שייך צו דעם, אבער ער האט איר גענומען. די גאנצע זאך וואס ס'שטייט, די אלע זאכן וואס ס'שטייט דא. און מ'זעט דער לשון. ואתה אדוני המלך לא ידעת די גאנצע זאך, און נתן הנביא האט דאך געהאט א נבואה, ער האט געוויסט אז ס'איז די רצון השם אז שלמה דארף זיין, אבער געוויסט אז שלמה המלך דער עניו אים אינטערעסירט עס נישט, און פאר די מאמע אויך נישט, אבער ער האט זיי געזאגט זאלסט וויסן, טאמער וועסט נישט טון אזוי, שטייט דער לשון, והיית והייתי, האט ער געזאגט ווי שטייט דער לשון דארט, אז זיי קומען צו איר האט ער געזאגט. ביום הלא שמעת ועתה לכי יעצך נא עצה ומלטי את נפשך ואת נפש בנך שלמה, איך ווייס אז דיר אינטערעסירט עס נישט, אבער זאלסט וויסן דו וועסט האבן א בעיה אויף יענע וועלט אז טאמער וועסט נישט טון וואס דו דארפסט טון, ווייל דער רצון השם איז דווקא שלמה. דו וועסט האבן א פראבלעם און שלמה וועט האבן א פראבלעם. ומלטי את נפשך ואת נפש בנך שלמה, מילא מוזט גיין צו דוד און דו מוזט איבערדרייען די וועלט. טאמער דוד המלך איז מסכים זאג איך גארנישט, אבער דוד המלך וועט אוודאי נישט מסכים זיין קעגן די רצון השם וואס איז געווען א נבואה אויף דעם. שטייט די גאנצע זאך דארט, און נאכדעם שטייט דער לשון והייתי אני ובני שלמה חטאים, איז רש"י זאגט אז חטאים איז מלשון חסרון, אבער פשטות קען אויך זיין אז ס'איז מלשון חטא, אז דאס וועט זיין א חטא פאר מיר מיט שלמה טאמער אונז וועלן נישט סא טאמער אונז וועלן נישט איבערדרייען די וועלט, ממילא זענען זיי געקומען צו דיר. שוין, און פארשטייט זיך אז ער האט אוודאי געזאגט די גאנצע זאך וואס עס דארף זיין, כי כן אעשה היום הזה, נישט נאר נאך 120, ווייל אז אז איך זעה אדוניהו האט שוין נישט קיין צייט צו ווארטן און האט שוין געמאכט א רב הצעיר צו זיין זיכער מיטן בענקל, איז ווי מען זאגט חס ושלום מאויבי תחכמני נישט חס ושלום מאויבי, אבער מוז מען זיך לערנען אז אונז מוז אויך מאכן א רב הצעיר און מען מוז שוין מאכן. מען מוז מאכן זה ליום הזה, כי כן אעשה שוין היום הזה. און ותאמר פירט ער אויס יחי אדוני המלך דוד לעולם, פון דא איז דער סוד פון דוד מלך ישראל חי וקיים, וואס מען טרעפט עס אויך ביי רבינו הקדוש וואס איז אויך געווען די בחינה, ביי אים טרעפט מען אויך אז ער איז געבליבן לעבן כפשוטו ממש, און ס'שטייט אז ווער ס'האט געזאגט אז רבינו הקדוש איז אוועק איז ידקר בחרב, און מען טרעפט אפילו בפשטות אז ער איז געווען מחויב במצוות, און איז אראפגעקומען די ערשטע יאר קידוש מאכן וכו', נאר שפעטער איז ער שוין מער נישט געקומען כדי ס'זאל נישט זיין קיין פגיעה אין די אנדערע. אבער על כל פנים, ווייל דער ווער ס'איז אין דער סוד פון המלך דוד, איז יחי אדוני המלך דוד לעולם. אזוי זאגט מען יעדע וואך מלוה מלכה אויך דוד מלך ישראל חי וקיים. מ'האט שוין גערעדט ביי ביידע איז דא די זעלבע בחינה יעקב מיט דוד, וואס דאס איז דער סוד פון תפארת מלכות יחוד קודשא בריך הוא, יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה. און ביי ביידע איז דא די בחינה וואס אפילו כפשוטו יעקב אבינו לא מת, און דוד מלך ישראל חי וקיים. דאס איז דער יחוד. וואס מ'האט שוין גערעדט, ביי יעקב קומט עס מצד די מידת אמת וואס דאס איז קושטא קאי, און ביי מלוה מלכה דוד המלך קומט עס מצד, האבן שוין גערעדט אסאך מאל, ווייל דאס מען טרעפט דער ענין פון די שומרים, אז בזכות פון מצוות לוויה, אזוי ווי מען זעט אין די שטאט קושטא, וואס בזכות די אמת האבן זיי זוכה געווען קושטא קאי, אז דארט האט מען נישט געקענט שטארבן, איז די זעלבע זאך טרעפט מען אין די שטאט לוז, וואס בזכות די מצוות לוויה האבן זיי אויכעט זוכה געווען אז מען איז נישט געשטארבן. האבן מיר גערעדט אין מכל שכן מלוה מלכה וואס דאס איז אויכעט פון שורש פון מצוות לוויה, אז מען איז אוודאי אז מען איז זוכה צו דעם, דאס איז דאס איז די בחינה פון דוד מלך ישראל חי וקיים, און דאס האבן מיר שוין גערעדט אסאך מאל די בחינה פון די ביין פון לוז, אז וויבאלד לוז לוז די שטאט איז פון שורש מצוות לוויה, איז די ביין לוז איז אויך פון שורש מצוות לוויה, דערפאר איז דאס נישט נהנה נאר פון מלוה מלכה, און דערפאר שטארבט ער נישט און פון דעם וועט מען אויפשטיין תחיית המתים. אבער בפשטות קען מען אויך זאגן יחי אדוני המלך דוד לעולם, אז ווען איינער זאגט אז נישט איך וויל אז דו זאלסט שטארבן, מיר איז בעסער אז דו זאלסט נישט שטארבן און די גאנצע זאך זאל נישט זיין רעלעוואנטי בכלל, אבער יחי אדוני המלך דוד לעולם, נאר חס ושלום ווי מען זאגט נאך 120 אז מיר דארפן צוקומען, וועגן דעם האב איך גערעדט. מיר גייען אביסל צוריק אין די פרשה, דער בעל הטורים זאגט א מורא'דיגע זאך, דער בעל הטורים זאגט, על פני כל אחיו נפל ואלה תולדות יצחק, לומר זאגט ער כשיפול ישמעאל באחרית הימים אזי יצמח בן דוד שהוא מתולדות יצחק. ווען עט קומען משיח, דאס הייסט אז די אראבערס וועלן האבן חס ושלום א שליטה פאר משיח וועט קומען, באחרית הימים, און נאר אויף דעם ווארט מען כשיפול ישמעאל על פני כל אחיו נפל, דעמאלטס וועט זיין די ישועה. למעשה האבן מיר שוין גערעדט אסאך מאל, ס'איז מבואר אין די פרשה אז הגר מיט ישמעאל האבן ביידע תשובה געטון, און אז זיי האבן תשובה געטון ווייסן זיי זענען שוין אין עולם האמת, ווייסן זיי דעם אמת אז דער רצון השם איז נאר כלל ישראל, און ישמעאל האט געגעבן די כבוד פאר יצחק ער זאל גיין פריערט, ער האט געוואוסט אז ער איז דער בן האמה, כי ביצחק יקרא לך זרע, און אוודאי האט ער געהאט, מ'האט שוין גערעדט שפעטער א תיקון ביי א שפעטערע גלגול, וואס כנראה האט עס א קשר צו נשמת רבי ישמעאל, און די זעלבע זאך הגר וואס זיי האבן ביידע תשובה געטון, איז ממילא איז אוודאי זיי אליין ווילן ס'זאל נישט בלייבן קיין שום זכר פון זיי פון די אראבערס, ווייל זיי ווייסן אז פאר זיי נישט קיין טובה פאר זיי, זיי ווילן נאר אין די הצלחה פון כלל ישראל, איז בזכות פון ישמעאל מיט הגר זאל נישט בלייבן קיין שריד ופליט פון די אראבערס, און נאר דער כלל ישראל זאל זיין כן ירבה וכן יפרוץ און זאלן זיך מערן און שטארקן ברוחניות ובגשמיות. ישמעאל מיט הגר בעטן אויך פארן אייבערשטן ס'זאל שוין זיין בקרוב על פני כל אחיו נפל, און דאס זאל זיין די אמת'ע טובה פאר ישמעאל. און מען זעט אז עשו האט נישט קיין תשובה געטון, ער האט אליין, ביי אים איז געווען זיינע שקוצקערייען איז געווען א אידעלאגיע ביי אים, איז ממילא האט ער נישט מכבד געווען, ער האט געהאלטן ער איז דאך נישט קיין בן האמה, און ער איז דער בכור, ער האט נישט געוואלט מכיר זיין אין דעם אין דעם אז מען האט פארקויפט די בכורה, און דער רצון השם איז אז די המשך זאל גיין דורך יעקב און נישט דורך אים, און אפילו ביי די לוויה האט ער אויך נישט געוואלט צולאזן יעקב זאל גיין פאר אים, ווייל ביי ער האט געמאכט פון זיין רשעות א אידעלאגיע, אבער ישמעאל האט האט נישט געמאכט בסופו של דבר ווען ער האט תשובה געטון האט ער פארשטאנען אז ער איז נישט די עיקר הבריאה, די עיקר הבריאה דאס איז כלל ישראל. איז ממילא פארשטייען זיי אויכעט אז די רצון השם, זיי ווילן נאר ס'זאל זיין גוט כביכול פארן אייבערשטן, און זיי ווייסן אז די רצון השם איז דווקא כלל ישראל און נישט קיין אנדערע. שטייט דא אויכעט. אין דעם איז אלעמאל די חילוק, מען זעט א מענטש ווערט נכשל דא דארט, צו מאכט ער א אידעלאגיע פון דעם צו נישט. רש"י אויבן האט דאך געזאגט, מ'האט שוין גערעדט באריכות, מה ראתה אסתר שתמלוך על קכ"ז מדינות אלא תבוא בת בתה של שרה שחיתה קכ"ז שנים. מה הקשר שרה מיט אסתר? ווייזט אויס אז פון איין שורש נשמה. אבער ווי זעהט מען עפעס א מלוכה פון א פרוי? פון וואנט נעמט זיך אזא זאך א מלוכה פון א פרוי וואס דער רצון השם איז געווען במקרה הזה ס'זאל גיין דווקא אויף דעם אופן? אבער דאס קומט פון שרה אמנו וואס זי האט געהאט די בחינה וואס אברהם אבינו א בחינה פון שררה, אזוי איז געווען משורש נשמתה שרה מלשון שררה, אז אפילו במידה מסוימת האט זיך אברהם אבינו אויך געדארפט בייגן פאר איר, כל אשר תאמר לך שרה שמע בקולה. ס'איז דא אפילו אפילו בדרך כלל איז נישט אזוי אבער לפעמים איז די רצון השם לפעמים דארף עס זיין אויף דעם אופן. און אזוי איז אויך געווען במידה מסוימת די בחינה ביי שרה אמנו. און פון דארט נעמט זיך שרה אמנו די קכ"ז מדינות כידוע, אזוי דאכט זיך אז דאס איז געווען בעצם די גאנצע וועלט, אחשורוש האט געהאט די שליטה אויף די גאנצע וועלט, און ממילא איז שרה יעדע יאר וואס זי האט געלעבט האט זי מתקן געווען א חלק פון די וועלט, אז אפילו אין צייטן פון גלות וואס איז זיין בבחינת נוקבא, זאל אויכעט אונטערן טיש זאל די שליטה אויכעט, זאל די קדושה אויכעט האבן די שליטה. דאס האט זי אויפגעטון, און דאס איז געווארן ביי ביי ואנכי הסתר אסתיר פני בשרה, וואס איז געווען די גאנצע ישועה איז געווען אזוי אונטערן טיש, אונטערן טיש זענען געווען די ערליכע אידן די בעלי בתים, דאס איז אזוי ווי געווען ביי יוסף הצדיק אין מצרים, און די זעלבע בחינה איז דארט אויך געווען, די אלע ענינים נעמט זיך פון שרה. און דווקא בשעת ווען שרה האט זיך געפירט מן השמים זאל דארפן אנקומען אין צימער ביי פרעה אין צימער, האט זי דעמאלטס געמאכט דער ענין אז אמאל זאל גיין די ישועה דווקא אויף דעם אופן, און דאס איז די אתחלתא דגאולה פון היינטיגע צייטן אויכעט, וואס דארף גיין דווקא אויף דעם אופן, בסוד מי יתן טהור מטמא לו אחד, וואס אפילו דער צדיק פארשטייט עס נישט נאר דער אחד יחיד ומיוחד פארשטייט עס. דאס איז דער סוד פון פרה אדומה. און אזוי האט אויך געמוזט זיין ביי רבקה די בחינה, און די אלע זאכן איז אתחלתא דגאולה, דאס איז א הכנה צו די גאולה. מען זעט אין אנהויב פון די פרשה ווי מען דרש'נט בת ק' כבת כ' און בת כ' כבת ז', ביידע גירסאות מען האט שוין גערעדט באריכות, איז למעשה דא ביי אברהם אבינו זאגט מען אויך כעין זה, אבער דא זאגט מען נישט קיין צוויי דרשות, מען זאגט נאר איין דרשה, אז רש"י זאגט בין ק' כבין ע', אה, איז איין גירסא יא דא בין ק' כבין ע' לכח, עס איז יא צוויי דרשות, ובין ע' כבין ה' בלא חטא. אבער דאס איז נישט די דרשה וואס איז אנגענומען אין די וועלט, פשטות איז דאס איין דרשה, בין ק' כבין ע' ובין ע' כבין ע' כבין ה' בלא חטא. פשט, דארט אויבן איז איז אז ס'איז נישט ס'איז אז מ'קען מאכן צוויי דרשות איז בעסער, אבער דא קומט עס אויס אזוי בפשטות אז עס איז נאר איין דרשה. למעשה שטייט דאך די זעלבע זאך ביי ישמעאל אויכעט, און דארט זאגט מען נישט קיין שום דרשה. איז ווייל מען ווייסט נישט אלעס, אזוי ווי דער בריסקער רב האט געזאגט אמאל, אמאל איז געווען אז ס'האט זיך איבערגעקערט א אוטובוס וואס איז געפארן שבת, האט ער געזאגט מחלליה מות יומת. האט מען אים געפרעגט מיט א תקופה צוריק איז געווען די זעלבע מעשה אינמיטן וואך, זאגט ער דאס ווייס איך ניט, דאס ווייס איך. ביי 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 אברהם און ביי שרה ווייסט מען, ביי ישמעאל ווייסט מען נישט. אבער אוודאי דארט איז אויך דא א סיבה פארוואס עס שטייט אזוי. און באמת קען זיין ווייל ישמעאל נאכדעם וואס ער האט תשובה געטון איז האט ער אויך זוכה געווען אז ער איז געווען בלא חטא אז ער איז געווען כתינוק שנולד. אבער עם כל זה דאס איז שוין נישט דאס דאס איז שוין א פשעטל דאס קען שוין רש"י נישט זאגן. באמת איז דאס די סיבה פארוואס ביי ישמעאל שטייט אויך אזוי. אבער מען קען עס נישט זאגן ווייל ס'איז דאך נישט די זעלבע זאך. אזוי ווי מען האט שוין גערעדט במקום שבעלי תשובה עומדים זאגט זאגט דער רבינו תם מיטן זיידן דער סמיכת חכמים אז ס'קען נישט זיין באמת א בעל תשובה זאל זיין מער פון א צדיק. נאר ס'מיינט איינער וואס איז געווען קרוב לחטא, אבער איינער וואס האט שוין געזינדיגט, אוודאי קען ער נישט זיין אויפן דרגה פון א צדיק. אבער עם כל זה בדורינו אנו פאר די חיזוק דארף מען וויסן, אז אוודאי באמת איז אויך דא א בחינה כפשוטו אויכעט פון במקום שבעלי תשובה ממש עומדים אין צדיקים גמורים, ווייל זיי מאכן תיקונים וואס די גרויסע מענטשן וואס זיי קענען זיך באמת נישט אזוי אראפלאזן, אבער אמאל איז דא גרויסע נשמות וואס דער אייבערשטער שיקט זיי דווקא אראפ, ווייל ס'איז דא זאכן וואס נאר אזוי קען עס ווערן. נאר מען טאר נישט וויסן, אבער לאחר המעשה ווען מען דארף דאס, דאס טאר מען נישט וויסן פאראויס, אבער לאחר המעשה ווען מען וויל זיך מחזק זיין, דארף מען וויסן אז באמת איז דא אזעלכע בחינות אויכעט. מען זעט די אלע ענינים פון די תפילת אבות תיקנום, וואס דער יסוד פון תפילה בעת צרה דאורייתא דאס איז דאך זיכער, איז די אלע תפילות פון די אבות איז אויך געווען פון תפילה בעת צרה, יעקב איז געווען אויף א שידוך, ביי יצחק איז געווען ביי א שידוך, וואס ביי שידוכים זעהט מען, דאס איז געוואלדיגע חיזוק אין שידוכים, אז אפילו די גרעסטע אבי אבות הטומאה, לבן און בתואל, קיינער קען גארנישט שטערן. און דער אמת איז, וואס האט אברהם אבינו איבערגעקערט דווקא אויף דעם שידוך? נאר באמת איז געווען, ער האט געוויסט אפילו ס'איז א משפחה פון השם ישמרינו, אבער ער האט געוויסט אז די סטרא אחרא דארט, דארט, דווקא דארט ליגט די ריכטיגע נשמות פון כלל ישראל. און באמת האט עס דער אייבערשטער געמאכט ווי דער אר"י הקדוש זאגט ביי מעשה תמר וכו', כדי דער שטן צו באארבעטן אויפן שטן, אז ער זאל נישט כאפן אז דווקא דארט איז געווען די גרויסע נשמות. און אברהם אבינו האט געוויסט ברוח קדשו אברהם מיט יצחק יעקב אז דארט ליגט ביי די משפחה, דארט ליגט אלעס. און דערפאר האט ער געוויסט אפילו ס'וואלט געווען געווען לכאורה א בת אליעזר איז געווען א ריכטיגע בת תלמיד חכם וואלט ווען געדארפט זיין אסאך חשוב'ער, אבער האט געוויסט אז די המשך פון כלל ישראל די ריכטיגע נשמות איז דווקא דארט. און באמת ווען מיר שמועסן הרן איז אבי מילכא ואבי יסכא, אין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר כל בריה, און און וויבאלד וויבאלד ער איז אריין אין פייער אפילו האט נישט געהאט קיין מסירות נפש ווייל ער איז געווען זיכער אז ער וועט בלייבן לעבן, ער איז נישט געווען מוכן אויף מסירות נפש, אבער סוף סוף איז ער אריין אין פייער ער איז אנגעקומען צו א הכרה אז די אמת ליגט ביי אברהם אבינו, האט ער זוכה געווען אפילו נארמאל איז מען זיך נישט מתייחס, אבער דא איז מען זיך מתייחס במידה מסוימת שטייט אבי מילכא ואבי יסכא, אז שרה מיט רבקה זענען זיך ביידע און פארשטייט זיך על זה הדרך רחל לאה בלהה זלפה זענען זיך אלע מתייחס צו הרן. און פון דעם קומט ארויס לוט, קומט ארויס משיח, פון יעדע גוטע זאך וואס א מענטש טוט, אפילו ווען ס'איז נישט מסירות נפש ממש, יעדע גוטע זאך איז מען זוכה, איז מען זוכה, אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל. על כל פנים זעט מען דער ענין פון תפילות וואס. וואס דער ענין ביי שידוכים זעט מען אז קיינער קען נישט שטערן, קיינער קען נישט שטערן, ווען ס'קומט די ריכטיגע שידוך קען קיינער נישט שטערן, און יעדער איינער מוז מודה זיין און זאגן מהשם יצא הדבר. על כל פנים, אבער צו יעדע זאך פעלט אויס דער ענין פון תפילה, דער גאון וויל זאגן אז שידוכים איז הקדוש ברוך הוא יושב אזוי אז ס'פעלט אפילו נישט אויס קיין תפילה, אבער פשטות דארף יא זיין תפילה, מען זעט ביי יעקב אבינו ווען ער איז ארויס איז אויך געווען מאין יבוא עזרי, דאס איז דאס איז דאס דאס איז דער עזרי, אעשה לעזר כנגדו, ער האט אויך געבעטן אויף א שידוך, און דא אויך ביי יצחק איז עס אפילו בפשטות לכאורה ויצא יצחק לשוח בשדה, ער איז געגאנגען רעדן אויפן פעלד התבודדות מיטן אייבערשטן אליין, האט ער אויך געבעטן אויף דער ענין פון א שידוך. און פון דעם איז געווארן א קביעות'דיגע זאך, א מנחה, א מעריב וכו', אבער דער יסוד פון יעדע תפילה נעמט זיך דווקא פון א תפילה בעת צרה, פון א אמת'ע תפילה וואס דער מענטש רעדט צום אייבערשטן. נאר מעשה אבות סימן לבנים אז ס'זאל ווערן א תפילה קבועה. ווייל די צדיקים האבן דאך כמעט נישט געבעטן, ווייל זיי האבן דאך קיינמאל נישט געפילט אז ס'איז תפילה בעת צרה, ביי זיי איז געווען תורתו אומנותו, ביי זיי איז געווען תלמיד חכם בחינת שבת וואס מ'דארף נישט בעטן טוב להודות לשם, זיי האבן קיינמאל נישט געפילט אז ס'פעלט עפעס, אבער הקדוש ברוך הוא ווי מ'שמועסט מתאוה לתפילתן של צדיקים, האט ער זיי צוגעברענגט צו מצבים וואס זיי זאלן אויך אראפגיין פון די דרגה און זיי זאלן אויך בעטן, און דעמאלטס איז אוועקגעשטעלט געווארן די תפילות לדורות עולם וואס דאס האלט כלל ישראל. און דאס איז די עיקר וואס ואקד ואשתחוה לה' כסדר דארף מען דאנקען דעם אייבערשטן ואברך את ה' אשר הנחני בדרך אמת, אז מען איז זוכה צו גיין בדרך האמת דארף מען דאנקען דעם אייבערשטן. שטייט אין די סדרה והנערה טובת מראה מאוד בתולה ואיש לא ידעה, וואס איז די קשר? קען זיין צוויי זאכן, דער אליעזר האט געזען אויף די הייליגע צורה פון רבקה האט ער געזען אז זי איז בתולה ואיש לא ידעה, אפילו ס'שטייט אל תביט אל מראה ווייל אפילו גרויסע מענטשן קענען זיך נארן אין די ענין פון די צורה, און אזוי האט שוין געזאגט דער רבי ר' מרדכי'לע אז אויף די עלטער קען מען זען אבער א אינגער מענטש קען אפנארן, ער קען אויסקוקן אויף די צורה גוט און ס'איז נישט גוט, און אפילו גרויסע מענטשן קענען האבן טעותים מיט דעם. נאר אויף די עלטער האט ער געזאגט זעהט מען, אבער עם כל זה באופן כללי זעהט מען, און אליעזר האט אוודאי געזעהן אז זי איז געווען טובת מראה מאוד, האט ער געזעהן חכמת אדם תאיר פניו, ער האט געזעהן אז זי האט קיינמאל נישט געזינדיגט, בתולה ואיש לא ידעה. נאך א זאך קען זיין בפשטות אז אפילו זי איז געווען טובת מראה מאוד, פון דעסטוועגן דאך האט זיך קיינער נישט געוואגט, ווייל זי האט געהאט מסירות נפש און געבעטן דעם אייבערשטן כסדר אויף דעם, האט זי זוכה געווען אז זי האט געקענט אכטונג געבן אויף זיך במסירות נפש אז ס'איז טאקע געווען בתולה ואיש לא ידעה. מען זעט אז די אמהות אויכעט האבן דווקא געווען די רצון השם זאל זיין יפת תואר יפת מראה יפת תואר וטובת מראה, צו יפת תואר וואס סיי דער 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 פרצוף איז געווען אוועקגעשטעלט אויף א מורא'דיגע שיינקייט און טובת מראה וואס האט געלאכטן די שכינה אויף זיי, ווייל ס'האט געמוזט זיין ביי די צדיקים איז דא א בחינה ווי ר' נחמן זאגט אז ס'דא צדיקים וואס דארפן זיין דווקא בעלי צורה און ס'דא צדיקים וואס נישט, אבער די אלע צדיקים האבן געדארפט זיין ממש פון די בחינה פון בעלי צורה. פארשידענע זאכן וואס דארף מען רעדן באריכות, ביזדערווייל לאמיר זאגן אביסל אינעווענדיג, זאגט די הייליגע תורה מען האט געהאלטן דא לא אדוני שמעני, השדה נתתי לך זאגט די תורה ווייטער והמרה אשר בו לכה נתתיה לאיני ולעמי נתתיה לך באר מעשיך. כ'האב געזען אראפברענגען אין בית ישראל פון רבי יודא אסאד אז זאגט ער אז ער האט נישט ער האט נישט געהאט קיין שום הוה אמינא עפרון צו ס'טאקע אוועקגעבן בחינם. ער האט געקענט באשטיין למראית עין לעיני בני עמי כאילו נתתיה לך. ער האט גערעדט מיט אים קודם. שטילערהייט האט ער געגעבן די געלט אבער טו מיר א טובה למראית עין מאך עס כאילו איך געב עס דיר א מתנה. אבער אברהם אבינו האט נישט מסכים געווען ווייל ער האט מורא געהאט ער האט געוואלט ס'זאל זיין עדים אז ס'איז געווען א מכירה ממש, זאגט ער ניין, איז טאקע געווען במעמד כאילו מקנהו לו די מכירה ממש כדי מ'זאל נישט קענען מערער זיין שפעטער, זאל זיין די מכירה ממש לעיני בני עמי. על כל פנים אזוי האט ער געזאגט לא השדה שמעני, איך האב שוין גערעדט אין פריערדיגע יארן אז ס'קען אויך זיין אז אוודאי נישט געווען א הוה אמינא בעפרון, נאר די ווארט פון דעם איז, ער האט געקענט באשטיין צו זיין א לארדזש, ער האט דאך געוואוסט אברהם אבינו, אברהם אבינו וועט סייווי נישט מסכים זיין צו דעם, חוץ פון דעם האט מען דא גערעדט וועגן די קנין, מיט וואסערע קנין מען זאל עס מאכן, צי מען זאל עס מאכן מיט א קנין פון כסף, וואס דעמאלטס איז נעמט נאך צייט ביז ער האט דאס, האט ער געזאגט, די געלט קענסטו געבן שפעטער, אבער איך געב עס דיר אוועק מיט א קנין פון הודיתי, און אויף דעם ברענגט ער עדים לעיני בני עמי נתתיה לך, מיט א קנין פון הודיתי האט ער עס אים געוואלט אוועקגעבן. אבער אברהם אבינו האט געזאגט ניין, איך וויל עס מאכן דווקא מיט א קנין פון געלט פון נתתי כסף השדה קח ממני. על כל פנים, אבער וואס? ווי ס'שטייט דער לשון דא, ווי שטייט דער לשון אויבן? בכסף מלא, ווייל מיט א קנין פון געלט קען זיין אז ער געט אביסל געלט און שוין, ווייל בכסף מלא, בכסף מלא די פשט דאס איז חליפין, אז ער געט א שלם כל שוויו און דאס איז דער קנין פשט דאס איז חליפין, כדי איך געב דיר גלייך די גאנצע געלט נישט איך וועל דיר שפעטער באצאלן, איך וועל נישט קונה זיין פאר איך געב דיר נישט די גאנצע געלט. ס'איז אזוי ווי געזאגט אין פריערדיגע יארן. על כל פנים. איז דא געווען דער ענין פון מ'האט שוין גערעדט באריכות דער ענין פון בכסף מלא האט אים געגעבן א שלם כל שוויו און און באמת שוין גערעדט אריכות פון דעם וואס דערווייל מיר גייען אביסל ווייטער שטייט דא אין תורה לא אדוני לא תקנה אותו בדמים נתתי לך הרי כמו שנתתיה לך ער האט געמאכט די שפיל כאילו ער געבט עס אים במתנה און נישט נאר וואס ער האט געבעטן אברהם אבינו אויף די מרעה, נאר איך געב דיר די שדה מיט די מרעה. וישתחו אברהם לפני עם הארץ, האט ער זיך געבוקט פאר די עם הארץ, זאגט רש"י לא תקנה לא תקנה אותו בדמים נתתי לך הרי כמו שנתתיה לך. איז זאגט ער וישתחו אברהם לפני עם הארץ, ער האט געדאנקט די עם הארץ, וואס האט ער זיי געדאנקט? ווייל ער האט דאך געבעטן פון די עם הארץ אז זיי זאלן רעדן מיט עפרון, און זיי זענען געווען מוכן צו רעדן מיט אים. למעשה בסוף של דבר האט עס נישט אויסגעפעלט ווייל עפרון איז במקרה געזעסן דארט און האט געהערט די גאנצע שיחה פון אברהם אבינו און ער האט זיך אליין אנגערופן, האט שוין נישט אויסגעפעלט זיי זאלן רעדן מיט אים, אבער פאר די מחשבה טובה וואס זיי זענען געווען מוכן צו רעדן מיט אים, האט אברהם אבינו שוין געהאט הכרת הטוב און האט זיך שוין געבוקט און זיך געדאנקט פאר זיי פאר דעם וואס זיי זענען געווען מוכן צו רעדן פאר דעם וואס זיי זענען געווען מוכן צו רעדן מיט אים. וידבר אל עפרון באזני עם הארץ לאמר, אך אם אתה לשמעני, נתתי כסף השדה קח ממני ואקבור את מתי שמה. זאגט רש"י אתה אומר לי לשמור לך בלי קיין בחינם אני אי אפשר בכך, איך בין א לארדזש, איך קען נישט נעמען זאכן פאר אומזיסט. אך אם אתה לשמעני הלוואי ותשמעני. דא זעט מען אז ארץ ישראל, אפילו בעצם ארץ ישראל געהערט פאר אידן, פאר ערליכע אידן, איז אוודאי אז ס'געהערט נישט פאר די מדינה, ס'געהערט נישט פאר קיינעם נישט, אבער עם כל זה איז דא א ענין אפילו אין שטחים נישט צו נעמען פאר אומזיסט. כדי מ'זאל שפעטער נישט דארפן האבן הכרת הטוב. הלוואי ותשמעני, נתתי דא ניין ווייל אז מוכן אסתי והלוואי נתתי לך כבר. אזוי זעט מען אויך אין רש"י אין פרשת וארא, אז אז זאגט אויכעט אז אברהם אבינו האט נישט מערער געווען, אפילו דער אייבערשטער האט אים אוועק געגעבן ארץ ישראל, און פון דעסטוועגן דאך דארף ער צאלן כסף מלא, פון דעסטוועגן דאך האט ער נישט מערער געווען. און די זעלבע זאך און די זעלבע זאך יעקב אויכעט ויקן את חלקת השדה, פון דעסטוועגן דאך האט ער נישט מערער געווען. וואס איז די פשט? וואס איז די קשיא? פארוואס זאל ער מערער זיין? ער האט דאך געקענט אטלנה מן הדין. ווען ער וויל האט ער האט ער עס געקענט נעמען, ווען ער וויל קען ער עס נעמען, ווען ער וויל קען ער עס נעמען, קען ער עס נעמען מן הדין. און עפרון האט אים אויכעט מציע געווען צו עס נעמען פאר אומזיסט. און וואס איז וועגן דעם אז דו ווילסט זיין פרום, צו וועגן דעם ווייל דו ווילסט זיין א לארדזש, זאלסטו נאך האבן טענות אויפן אייבערשטן? אלס וואס זאל זיין א הוה אמינא אז אברהם אבינו וואלט ווען געקענט מערער זיין חס ושלום? אבער דער אמת איז, די פשט פון דעם איז, פארוואס האט אברהם אבינו געוואלט טאקע צאלן? ווייל עדיין האט ער געזען אז אפילו ארץ ישראל געהערט שוין פאר אים, האט ער נאך געזען אז ס'איז דא אחיזה פון די חיצונים אויף דעם. און ווי דער זוהר הקדוש זאגט אז א מצוה אן קיין געלט איז נאך דא אחיזה פון די חיצונים. ער האט געזען אז טאמער ער וועט נישט צאלן כסף מלא, וועט זיין אחיזה פון די חיצונים. און דאס האט ער נישט געוואלט, איז ממילא האט ער געצאלט, אבער הא גופא וואלט ער ווען געקענט מערער זיין, פארוואס דארף זיין א אחיזה פון די חיצונים נאכדעם וואס דער אייבערשטער האט עס מיר שוין אוועקגעגעבן, פון דעסטוועגן דאך האט ער נישט מערער געווען. ויען עפרון את אברהם לאמר לו, אדוני שמעני זאגט ער ארץ ארבע מאות שקל כסף ביני ובינך מאי ואת מתך קבור, בין שני עבים כמוני מה חשיב לי כלום, להענך את עמך ואת מתך קבור. איז וואס הייסט בין שני עבים כמוני? לכאורה וואס הייסט עס? קודם כל זייט זענען זיי שני אוהבים, און אפילו זיי זאלן יא זיין שני אוהבים, איז מאי חשיבא לי כלום, ביי דיר איז דאס גארנישט מיר צו געבן, און ביי אים איז עס אבער אויכעט גארנישט, וועגן דעם, וואס איז אבער די פשט? אוודאי דער קונה פאר א גוטער חבר שטערט אים נישט צו צאלן אזויפיל געלט, אבער דער מוכר אויב ער איז אויכעט א גוטער חבר, איז פארוואס זאל ער וועלן נעמען אזויפיל געלט? איז דער רש"י זייער א שווערער רש"י. האט דער אמרי חיים געזאגט בין שני אוהבים כמוני, דו האסט ליב די מצוה, איך האב ליב געלט, איז מילא פאר דיר פאר די אהבת המצוה איז די 400 שקל כסף גארנישט, און פאר און פאר מיר די אהבת הממון איז 400 שקל כסף אויכעט גארנישט. וישמע אברהם אל עפרון זאגט ער וישקל אברהם לעפרון את הכסף, ער האט גוט ארויסגעהאט דעם ענין, וישקל אברהם לעפרון את הכסף אשר דיבר באזני בני חת, 400 שקל כסף עובר לסוחר, די מפרשים מאכן שוין א חשבון אז ס'איז געווען א געוואלד מיט געלט. וישקל אברהם לעפרון זאגט רש"י חסר ו', לפי שאמר הרבה ואפילו מעט לא יצא, שנטל מן שקלים גדולים שהן קנטרין, שנאמר עובר לסוחר שמתקבלין בשקל בכל מקום, ויש מקום ששקליהן גדולים שהן קנטרין, סינטריש בלע"ז. היינטיגע צייטן הייסט דאלער דאס איז עובר לסוחר, אבער אין יענע צייטן איז נישט געווען סתם די מפרשים מאכן א חשבון אז ס'איז געווען עפעס אן א שיעור געלט. על כל פנים. ער האט געזאגט אברהם אבינו האט זיך האט זיך גע'עקשנ'ט א שאלה עם כל שוויה, און אזוי ווי ער האט געפרעגט פאר עפרון, און דעמאלטס האט עפרון זיך אנגערופן אז די שוויה דאס איז ארבע מאות שקל כסף, איז האט מען אים אראפגענומען א ו'. בפשטות פארוואס דווקא א ו'? ווייל א ו' איז א אות השימוש, א אנדערע אות קען מען נישט אראפנעמען, א ו' איז א אות השימוש. דער רבי ר' מיילעך רעדט באריכות אז עפרון איז דער יסוד העפר פון יצר הרע וואס ס'ווארפט א מענטש די עצלות מיט די עפרות, די עצלות מיט די עצבות, און אברהם אבינו איז דער מידת החסד, די הרגשים, די אהבה, וואס ער גייט אלעס מיט א ברען מיט א זריזות, ער לאזט זיך נישט פון דעם עפרון. על כל פנים דער גאון זאגט פארוואס האט מען אראפגענומען דווקא א ו', ווייל זאגט ער אברהם אבינו ווי מ'ווייסט דאך ווי מ'ווייסט דאך האט נישט געוואלט נהנה זיין פון רשעים, איז די 1000 כסף וואס אבימלך האט געגעבן צו מפייס זיין שרה, האט אברהם מיט שרה די צדיקים האבן נישט געוואלט נהנה זיין פון דעם, האט ער עס אוועק געלייגט אז מיט די געלט גייט ער קויפן די חלקה, מיט די געלט גייט מיט די געלט גייט ער קויפן די מערת המכפלה. און בעצם האט ער געטראכט אשלם כל שוויה, דאס האט ער אפגעשאצט אז דאס איז די שוויה די 1000 כסף, אבער עפרון מיט די איבעריגע ווערטער וואס ער האט גערעדט האט ער זיך באנארישט. ווען ער זאגט נישט 400 באקומט ער 1000. אזוי ווי ער האט געזאגט 400 האט ער דערלייגט 600, מ'האט אים אראפגענומען א ו', איז די פשט זאגט דער גאון אז מ'האט אים אראפגענומען 600. און די פשט קען זיין ווייל נאכדעם וואס עפרון האט געזאגט אז די שוויה דאס איז 400, איז מער מער איז שוין לא תחנם, האט שוין אברהם אבינו שוין נישט געהאט קיין רעכט צום געבן מער. על כל פנים זאגט די תורה ווייטער ויקם שדה עפרון אשר במכפלה, איז וואס איז פשט? לכאורה איז דאך געווען פארקערט די מכפלה איז געווען אין די שדה עפרון, אבער אבער א ענליכע זאך פרעגט שוין דער אור החיים הקדוש אין פרשת במדבר, אבער די פשט די פשט איז אפילו אין מציאות איז געווען די מכפלה אין דעם שדה עפרון, אבער דער שורש דער יניקה פון אלע זאכן קומט דאך פון די קדושה, איז אוודאי דער שדה דער דער קדושה פון די שדה ווערט נמשך פון די מכפלה. ויקם שדה עפרון אשר במכפלה, נישט נאר די מכפלה, די גאנצע שדה מיט די מכפלה, אלעס איז ארויס, אשר לפני ממרא, השדה והמאור אשר בו וכל העץ אשר בשדה אשר בכל גבולו סביב, זאגט רש"י תקומה היתה לו שיצא מיד הדיוט ליד מלך, ופשוטו של מקרא ויקם השדה והמאור אשר בו וכל העץ לאברהם למקנה. פשט, דא קוקט אויס כאילו די פסוק איז א עקסטערע זאך, און לאברהם למקנה איז א עקסטערע זאך. אבער זאגט רש"י בפשטות איז דאס איין זאך, ויקם שדה עפרון, לאברהם למקנה. אבער ווי ס'קוקט אביסל אויס אז דאס איז צוויי זאכן ווייל ס'שטייט די גאנצע אריכות קוקט אויס אז ס'איז צוויי זאכן, איז ויקם שדה עפרון איז די פשט אז שיצא מיד הדיוט ליד מלך, ס'איז ארויס פון די חיצונים, ס'איז פשוט נאך געווען אחיזת החיצונים, ס'איז ארויס פון די חיצונים. און שטייט אין זוהר הקדוש אויכעט אז אדם וחוה זענען דארט געלעגן האבן נישט געהאט חשק ס'זאלן קומען אברהם ושרה, זיי האבן זיך נישט געפילט געשמאק צו זיין לעבן אזעלכע גרויסע צדיקים, איז דעמאלטס האט אברהם אבינו דעמאלטס האט אברהם ושרה, דעמאלטס האט אברהם אבינו אנגעהויבן צו מתקן זיין די חטא פון עץ הדעת, און און אז דעמאלטס האט זיך שוין אדם הראשון געפילט געשמאק, ער איז ארויף צוריק אין די, עס איז ארויף צוריק אין די דרגה, אז ער האט זיך שוין נישט געשעמט, און און זיי האבן שוין געקענט זיין לעבן שרה. לאברהם למקנה לעיני בני חת בכל באי שערי עירו, זאגט די תורה ווייטער ואחרי כן קבר אברהם את שרה אשתו, זאגט די זוהר הקדוש ואחרי כן, נאכדעם וואס נאכדעם וואס האט מתקן געווען אדם וחוה, ואחרי כן קבר אברהם את שרה אשתו אל מערת שדה המכפלה על פני ממרא חברון בארץ כנען. איז די תורה מדגיש די אלע זאכן ויקם השדה והמערה אשר בו לאברהם לאחוזת קבר מאת בני חת, איז עקסטער איז דאס געווען א חוזה מיט אלעס וואס מ'האט געמאכט וואס מ'האט געמאכט מיט עפרון, אבער עקסטער איז דאס אריבער די מנהל, מ'האט געמאכט אלע אישורים, ס'זאל ארויפגיין, ס'זאל אריבערגיין פון די בני חת אויכעט, אז מטעם די עירייה, מטעם דעם שלטון, זאלן אויכעט מכיר זיין אז ס'געהערט נישט מער פאר עפרון נאר ס'געהערט פאר אברהם אבינו. אבער קודם כל ווי מ'האט עס אפגעקויפט פון ויקם שדה עפרון האט שוין געווען ואחרי כן קבר אברהם, אבער שפעטער האט אברהם אבינו געדייגעט ויקם השדה מאת בני חת אז די עירייה זאל אויכעט מכיר זיין אין דעם, אז די מדינה זאל אויכעט מכיר זיין און קיינער ס'זאל נישט קענען קיינער נישט מערער זיין אויף דעם, זאל דער אייבערשטער העלפן אז אויף גאנץ ארץ ישראל זאל מער נישט זיין אחיזת החיצונים, און מ'זאל זוכה זיין ואברהם זקן בא בימים צו אריכות ימים און צו חכמה, והשם ברך את אברהם בכל, א מזל'דיגע וואך א ישועה'דיגע וואך.